ده أج اتمتجي ما قاعد عديتن دول بورتريت عنده حين أور مش بو حين بورتريت شو عديتن وين تيوب شيتن ويتانك نش حيش أحياش نين نقرأ وين كيسك قال شو تيوب شيتن شنيا دون تصرف أور مش دول ما قاعد يعداتس شنيا بورتريت شو عديتش ليش بوتين هيو يعداتس بوتين بورتريت توخ نقطة شو ده نين كيرا وي شو دوي التوخ شتوشن بورتريت ده نين نقردوش كيسل قال شو تيوب شيتن التوخ شتو بوتين بورتريت وي ما قاعد ده ما شيت سرتيري شيء شو ده نا التوخ شتو وي شو رمزان كديرو وي شندا أحمد وي شو سبعة شبعة ويبا غير غاسقي قط املو يبا أشو أول يشوم دول دياتشدر روس نفتيات جروز نفتيو بار شو قالك أول شن كان رمزان شن شدا حوينا خوردون حونا خوردون كديرو أحمد حوينا تاق وتكديرو أحمد حال خلق دوي غاسق يا أحلو شو مو باهر товарищ Ахмед Хаджи, ты сказал, 100 убит, 50 убит, у меня один человек, 200 убит чеченцев, русских солдат. Я так не сказал, сколько можешь, сказал Элба Аршату. А цул сонах, Роснефтяц, Грознефтуэлэр, Милштуан Вирцарис. А цавир Элл, нагасад халу что еще, Яма Кадиру Хавина, Масхаду Хавина, Дудая Хавина, Акиберш Хабайен, Милш, Талам Бичани Хурдушун. شده دالم رمزان كديرون خور لقش يدا عبينا شدا سألك ألتو تون خور دش يدا عبينا إعدادس وني عادين قاعدين كيزجن بعد كشتوع نوين قاعدين بصر عق نوين وقاعدين وني عادين داخل دوسيال جغالة مس غرنيزون يو عجار رسيسكي مس غرنيزون دوسيال جغالة على غرنيزون بيوتش على غرنيزون يو إعدادس 300 тысяч дон хицалуш трехсменный дон по 100 тысяч группировки по периметру лечь 100 тысячный военный группировок муж школ шьют спортсмен шьют мечай ногти бейр халойбш мечай ногти си халойбш гайский си ойбш гайский бюр дон преступный дон партийное руководство си ойбш левшмук и спортсмен баца улцер хацабютиш гайский бейр халцаибш хацабютиш Путин си цаибш милу Путин. О, Владимир Владимирович, дай Бог вам здоровья, успехов в ваших начинаниях. Путина начинание – это день раньше убить, зарезать нас. И замучить нас утропе матери, да, начиная утропе матери. Ты я отцом задач. Хонох чьи Бог, ждя штука, я камел. Хохайну миллион жди камел так. يعداتس ميليسير واتسون ويتسا لور واتسون تنكيست واتسون اغرانوم واتسون لور واتسون спортсмен واتسون артист واتسون творческий деятель يتسالغور цадон ученый ватсон нагасан и партийно-идеологический сторонник пропагандист ватса Путина преступный дона партийные ячейки أولو ميشاو شاهدوا قدوشي لو كير تاريخ شون دليشوش هوني عدل فون شو عدل أيماني فون شو عدل كديرو فون شو عدل مسكرولر عيسى فون شو عدل هوني عدل شيلر محمود فون شو عدل جنسير دلحات فون شو عدل تركيسكير موسى فون شو عدل شوكوسكور هوني عدل زيرمري فون شو عدل فيدنر هوني عدل شو هو سيد علي فون شو عدل Да сколько можно налог штайльч, масана зятка илч, мосумадич, худа диес царки. Сун тян юшту, ачу лушту сарниш, чул сосо, тахье гвита. Сотаран сайналеш, техва тишоч, сайнан даю алишоч. Махтар яхтан лело шук, аюч болч на. Адук о, зеза меза бьюч бол на. Бу яхил шмукон рибу болч бьюч на. Махтава ишоч, он дальше. Мост штя даца болк. Мост штя даца болк. Если ты хочешь сказать, что коллаборационизм это героизм, ты ошибаешься. Некоторые деятели, политики, в кавычках, свое трусость хотят преподнести как за героизм, а свое предательство оформить как за науку. Тхунцадица делаунис. Мастер чунт эвавар. Хиллилдер датсон, хайкалхалер датсон зуда. Из-за ца выживания отцом. Мы далеко так не пойдем. شو شايم سبيكتاكل ليش واتينو سبيكتاكل أعودي أبو رمزاني جي أعودي أبو أسبوع هم أسكت تبون أسخرجنا وات سعيدل دات سبريزيدنت وات سجلوا وات
Суни Раски был оккупант, тут и Цучуа. Он также насилует мой народ, моих родственников, близких, родных, дорогих, любимых людей, так же, как и Путин. Бюшвал Раски, Эбон, Раски, Халрабуль, Цер, Толжа Лешал, Лешвал, Нах, Ко Европе Ашбук. Ко Европе Ашбук, Цер Дюзелш. Сун те уахшен, да се шазяж, ходи борш, дона, эсметтиги дон разные организации, что уахшен, сун те борш, ходи шен борш. Хуниадин социнда капитану, социнс эйрил шат, садюзел сун нурбулу цела, и наган тюб шиячу, соардюзел бадинен, социнда майору, социгарет хайен, хуниадин социнда, хуниадин ППС яу, социгарет хайен, хуниадин када, хуниадин гу, социгар дойт хадеркен. That's a lish, as families, Bagarbir, Buchoni, nach, Haloma, that's one is. It's mettige don Belgie, Австрии, Германии, Франции, больницы, хавьяхшбеш, мюшважа, авец, больницы, шмосу маюбах. Шадек дикту бога, мосу школа и босу. Зваил зет. Молган эвакчи, люрк эвакчи, хирурган эвакчи, травматологан эвакчи, урологан эвакчи, кардиологан эвакчи, инфекциологан эвакчи, хан эвакчи, деньги давай, ахч. Ахчунаган дохш, ахчахилч. Цершей дюзел кап, тухилч, лор велах, милцлер велах, архитектор велах, хуизи, спортсмен велах, агроном велах, зоотехник велах, инженер велах. Так зачем тогда взятки мы берем? Или им это недостаточно, или их заставляют это брать, унижать, чтобы мы собственно кровь пили друг друга. Ишь дать Аллах все видится.